Felis tardi, un i tur. Welkom na e programa Tabu. Un programa ku riba petishon mi ta kontinuá despues di e son di 2 siman pasá. Tabata tòg bastante petishon ku a bini serka mi persona pa nos kontinuá papia riba tópikonan ku tin di haber ku nos situashon sosial i desaroyonan sosial den nos komunidat. Mi a skohe e nòmber Tabú pasobra hopi bia e temanan sosial ta temanan ku nos no gusta papia over di dje. Hopi bia ta temanan ku nos ta deliberá òf sea den ban bisa porta será, nos ta papia over di e temanan aki den skondí ku e trahadó soshal, ku e sikólogo, ku e institutonan, pero ban bisa den públiko hopi bia nos no ta papia over di e diferente tópikonan aki. I mi ke brinda tòg ku e programa aki oportunidat pa nos deliberá riba temanan ku ta afektá nos dia dia sosialmente, pa asina hasi e temanan aki temanan ku tòg ta temanan ku ta biba. Pasobra nos komo siudadanonan ta biba den un entorno sosial. Nos ta desaroyá den un entorno sosial i nos mester rekonosé e entorno sosial aki tambe i sa ku úniko manera ku nos por atendé ku desaroyonan sosial den nos komunidat ta hasiel huntu. Hasiel skondí tras di porta será ta perhudiká solamente e gruponan di enfoke. Dus un biaha mas, masha danki mes pa e felisitashonnan i e enkurashamentu di un grupo grandi di persona pa nos por sigui ku e programa aki. I awe mi tin honor pa kompartí e programa aki ku dos hende muhé ku mi ta haña tremendo hende muhénan ku ta hasiendo un tremendo trabou pa loke ta trata nan áreanan di ekspertisio i nos ta ban papia over di e tema peso di un malesa króniko riba bo ban bisa bo estado sosial, ban bisa laboral, kon esaki ta afektá i kiko ta e retonan ku esaki ta trese kuné. Dus nos ta kòmbersá awe ku Jude Carlo. Jude Carlo no mester di introdukshon, pero ta un trahadó sosial sumamente dinámiko, un trahadó sosial ku tin su propio kompania, ku a inisiá tambe diferente trayektonan di desaroyo sosial trahando tambe na UOC i awor aki mes lo por ta ta konta un tiki over di dje. Tin algu den pipeline trahando pa loke ta trata formalisá e trabou di social work na Kòrsou akinanan. Dus Jude, un felis tardi, danki pa join nos den e programa aki. Mi ta introdusí tambe mesora mi siguiente invitado, anto mi ta duna boso espasio riba introdusí i yama un felis tardi na un i tur. Mi siguiente invitado tambe no mester di introdukshon, señora Angeline de Ron, konosí pa su trabounan pa loke ta trata Fundashon Sinta Ros, fundadó di e fundashon aki, un persona ku kurason pa e tema di kanser na pechu i kanser en general, ku ta pone tur dia su pia dilanti pa trese konsientisashon over di e tema aki. Un danki ku boso kier a aseptá e invitashon pa ta den e programa aki, anto ban hasi el un programa, ban bisa entretenido, ku un tema tòg pisá, pero leuk pa esun ku ta skucha i esun ku ta volg e programa aki. Kòrda bo por hasi bo preguntanan via di e chat di e página. Bo por hasi kualke pregunta ku bo tin tambe na e dos invitadonan. Dus na boso e flur pa boso introdusí boso mes. Mi ta kuminsá ku Jude. No, Ana Maria, masha danki pa e oportunidat, e invitashon. Ami gusta un kombersá. Kuminsá, ami ta e tipo di trahadó soshal ku ta gusta interaktá ku otronan, anto semper nos tin di papia pasobra nos ta mira ku den hopi aspekto tin oportunidat pa hasi kambionan, nos tin hopi idea, anto mi sa ku mi stima mi koleganan di UOC, pero ami ta laborá aktualmente na UDC, bo, CDC, UDC, pero nos ta traha huntu si, dus esei mi mi dibi ku pone aserka, nos ta traha huntu masha great mes. Ya, awe bo a invitá mi pa un un kòmbersashon aki, anto mi ta kere mi por representá tur otro trahadó soshalnan tambe aktualmente riba nos pais ku eigenlijk tin momento pa motibu di kódigonan ta tiki difísil pa nan por drenta publisidat anto pa papia. Dus awe ami por hasi esei libremente, no? Danki, danki Jude. Dus UDC tin un bon trahadó sosial trahando serka dje. I mi ta sigur ku nos koleganan di UOC tambe naturalmente ta mira e programa aki, konosé bo sa di e trabounan ku bo ta hasi, ta aplaudí esei. Angeline, welkom. Hola! Mi kier sa nos ta un great team shoot, pasobra mi tambe gusta papia. Tanto mi sabi, ora bo kuminsá bo ta stop. Ai sí, mi tambe ta danki pa e invitashon Maria, Ana Maria. Hopi, hopi great. E tópikonan akinan mester wòrdu atendé inderdat, pas hopi bia nos a keda ketu for de goeie gang van zaken, pa no haña represaya, pa kiko, pa tòno i bolbe, pero mi ta kere ku nos tin pa papia over di dje inderdat. E tema ta um, ban bisa peso social laboral di un malesa crónico. Anto mi ke papia over di henter e ban bisa for di na momento ku bo haña identifiká, ku bo haña sa ku bo tin un malesa crónico, un malesa ku ta rekerí tempu pa bo um, ban bisa trayekto di sanashon òf trayekto di e malesa aki. Kiko esei ta nifiká pa bo sosialmente, pero kiko ta e ta nifiká pa bo tambe laboralmente? Na momento ku bo mester, mi ta pensa aki na nan hopi bia bo ta tende na trabou mi mester di haña tempu liber, mi mester haña espasio, por ehèmpel stulnan pa mi por sinta mas kómodo di dje den dje. Ora ku mi mester bai un bishita di dòkter òf ora mi koleganan no ta mira ku mi ta malu. Dus tipo di desaroyonan asina aki hopi bia ta pone un peso èkstra riba e persona ku tin un malesa króniko. Siman pasá, dos siman pasá nos a papia over di intimidashon, nos a papia over bullying i tèrmentu riba wèrkvloer na boka di trabou. Anto awe mi di nan nos papia un tiki riba e e Peso di ta di tin un malesa na bo boka di trabou, anto kiko esei ta nifiká pa abo i kiko komo trahadó sosial bo ta tende Sjoerd i tambe Angeline over di esaki serka bosan personanan ku ta aserká boso? Sí, mi no sa Angeline ke kuminsá òf? Sí, graag. Inderdaad, e ta tur e kosnan ku bo sa, mi no a volg e programa siman pasá, pero over di e bullying i e, ya, laga nos bisa ku bo no ta komprondé ku mi ta malu, e e tentamentu ta hunga un ròl hopi, hopi, hopi grandi. Foral ora bo ta tumando, den nos kaso, e tratamentunan pisánan ku ta kimoterapia, ku radiashon ta kosnan ku ta verg hopi energia di bo, anto un atrobe no ta tur hende ta mesun kos, no ta tur hende ta haña mesun un trato pisá, pero nan ta generalisá tur hende mesun kos, dus esun ate esei bai bon bon dikon bo no abo no por hasié? Anto e ora bo ta kuestioná e e persona ku e ta bai sintié mas malu òf laga nos bisa e ta sintié malu pasobra Bo no ta komprendé mi ku ta malu mi ta, bo no ta komprendé ku mi no por funshoná, bo ta komprendé ku mi no por lanta ta henter dia mi ta saka. Dus e kos ei ta eigentlik e ta varia di persona, e ta varia di e tratamentu, e ta varia di diferente otro kosnan tambe, pero e preshon ta keda mesun kos pasobra nan ta nan ta generalisá tur hende pa mesun kos. Dus e preshon ta basta pisá te banda. Ok, ami ta di opinion, Ana, ku fin na momento un hende tende di su médiko ku hepa e tin e kondishon ei, anto ku e ta bai ta un kondishon pa largu tempu òf kisas e tin ku biba kuné pa semper di su bida, e ta duru, e ta algu mesora ku ta hasi un impakto riba bo mentalmente i emoshonalmente. Dus na momento ku abo mes ta den e proseso ku bo tin ku bai en buska di informashon, pasobra hopi bia bo ta yega e sita serka e dòkter, e ta duna bo e resultado di bo tèstnan ku bo a hasi i di e sintonan ku abo a indiká ku bo ta sinti. Ora ku bo tende e resultado ei, despues bo tin ku sali for di e kantor, anto abo tin ku bai deal kuné. Anto hopi bia bo por papia ku bo famia, pero si nan no ta sinti loke nan ku abo ta sinti, tampoko tur ora bo tin e komprondementu. Dus einan ta e promé realisashon ku eigenlijk bo ta drenta un faseta otro di bo bida. Anto si bo no tin e informashon korekto, ta na abo eigenlijk bo responsabilidat pa bai buska esaki, kual hopi hende no ta hasi, pasobra ta un proseso di bèrgwensa, un proseso di miedu, pasobra mesora nan ta lenke e malesa. Kualke un di nan e enfermedadnan ta lenke na morto, no? Anto eseinan ta topikonan tabú ku ainda den komunidat aki tin difikultat pa papia di dje. Dus E ta kuminsá einan, anto asina nos por sigui bai e ora i ta kon ta sigui e proseso, kiko ta hasi ku bo emoshonalmente ora bo tin ku bai trabou manera Angelina indiká, kon bo ta bai kome, kon bo ta bai kuida, bo sa kon? Dus e por bin tin efekto riba bo parti finansiero, riba bo trahamentu, dus henter bo omgeving eigenlijk ta bai biba un kambio ku bo, anto tin bia nan no sa mes kiko nan posishon ta. Nan no sa kiko nan tin ku spera, anto abo tampoko sa kiko bo tin ku spera di nan. Spera. Anto, mi ta, loke bo ta bisa einan Shu ta hala mi atenshon, pasobra promé kos ku bo ta, e e efekto, promé ku bo bai n'e e e sentimentunan mes, bon, tin ora bo ta kuminsá sinti símtomanan físiko, Promé ku bo bai un dòkter anto haña e diagnóstiko, dus bo a pasa den un temporada kaminda ya bo kurpa no ta sinti muchu bon, pero e promé te síntomanan mental ku bo ta haña bo ora bo a risibí e informashon ei, anto bo disidí, oke, anto bo tin ku bai bèk trabou, bo tin bai bèk bo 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 famia, bo tin ku di bai bèk bo aktividatnan sosial. Anto e pregunta ku mi tin, anto e ta un pregunta, ban bisa, fuerte, Den sentido ku hopi hende ta punta, ora keda kas no. Sí, Ja, pero het bo is tabata un kos, un kos fácil pa bisa, hè? Pero kòrda bon, hopi bia bo ta haya hende muhénan ku awendia tin hopi alleenstaande moedersnan ku tin kosnan pa paga, tin hipoteek, tin outo, muchanan ta bai skol, bo tin pa mantené un kas, dus bo tin bo bo tin bo gastunan, bo bo bisa bo bo pensa di keda kas. Anto Manera su tin na prome instante e prome informacion ya caba ba kibra caba dus mentalmente ba ba bo ta de manera ba ba cay un tiki den otro bo mester un push pa bo lanta bek bo ta bay trabou ki mi ta haci mi ta trahando cu hendenan cu no ta care pa mi nan ta mi ta trahando hende cu no ta bo no tin amiga na trabou pero bo bo hendenan cu cu ta no ta gusta mi of Nan, mi por bai bisa nan. Ata mi ta keda ketu, dus bo ta keda kome e kos ei paden, kome e kos ei paden. Anto bo por bisa bo tra, bo bo doi trabou ainda pa e no kita bo for e trabou. Dus Korekto. mentalmente e ta keda traha ku bo, traha ku bo, te ora bo tuma un kurashi òf bo bai un sociaal werkster òf bo bai un psikoloog ku bo por haña un push òf bo bisa ka nos, den kaso di kanser na pechu, ku nos por duda bo un forsa di bisa, hey, ban Te bo no por laga e e informacion akinan of e sintimento aki caba cu bo fe na cuminsamentu. Dus esey tambe mi sa mi sa cu Shu te algo pas bisa algo over di esey. Sí, e ta cuadra na momento cu bo ta den un omgeving cu no tin comprension pa bo situacion, e ta bai exigí mucho mas di bo. Sí, sí. Anto, nos ta tòg bai den un kultura ku awor aki nos ta hasi uso di Google pa buska informashon, pero no ta tur hende ta einan ainda tampoko. No ta tur hende ta informá nan mes, ta lesa, pasobra awendia tin masha tantu charla mes, eh, pero tin ora nos no sa na unda nan ta òf nos no tin un kaminda sentral ku bo ta haña informashon ei, anto tin hende no ta bai buska e informashon. Mi a mi ta bishita salanan, kaminda charlanan interesante, blo bashí. E hendenan no ta presente. Mi ta bisa es ta yama, to ora ku e informashon lo a toka un i tur, ya bo por tene kuenta ku e otronan. So tin bia abo mes no ta den e situashon, pero bo por kombibí si ku otronan. So bo no sa ki dia ta toka abo. Anto e nan tambe tin e miedu di keda konfrontá ku un mal notisia. Hopi bia bo ta den bo kabes ya kaba bo ta traha tur tipo di historia, verhaal, prognóstiko den bo kabes. Anto rei bai sinta tene un dòkter òf un eksperto papia over de tópiko ta laga bo sinti manera e e no mi tin tur e sintomanan ei. Anto mi mes ta autodiagnostiká mi mes. Anto mi ta, ki mi ta preferá si pasobra kiko mi no ke, mi no ke tin nada ke ber ke esaki, mi ta skonde p'e realidat ei anto mi ta evitá di buska e informashon. Ta algo ku boso tambe, señora de Roon, Angeline, bo ta ripará? Sí, manera Shu ta bisa tin hopi informashon eifonan. Nos mes ta duna hopi informashon. Akinan mes mi tin pamfletjesnan pa ora ku hendenan yega pa mi duna nan, pasobra tin abogadonan Tin leynan, tin cosnan e fonan special pa hendenan cu ta cu ta bira of haya nan den situacion kinanan. Pero cu bo no sa, bo no sa. Atrobe bo e prome instancia ta e malesa, e e e sorpresa, e e e bruha, e tur e conan. Awor mi tin pa bay pasa door di e prome fase, awor bo bay pa di dos fase. Awor busca drechi of no busca drechi? No, mi ta dje erg, mi no mester di dje ainda. Ok, wak un ratu. Pero a lo long run tur e kos aki ta pasa bo forbei. Nan ta pasa bo voorbij, anto ora puntje bij paaltje bin, bo nan ta bay kita bo for trabou, of nan ta kita ora for bo, bo, um, bo, bo, ja, dat is bo salaris, anto bo ta bisa, eh, eh, mihó bo bay tende un rato tòg, mihó mi bay buska drechi, te ora bo ta bay buska drechi, pero tin manera ju ta bisa bo ta buska drechi, tampoko. Correct. Tin biaha no, Ana, nos ta topa hende den veld ku um, for di e promé instante ku nan ta tin e sita ku dokter, despues di a sali e sita ku dokter, nan no sa mes ke a pasa. Nan no komprondé kiko dòkter a bisa nan. Yes. Dus gewoon nan no sa kiko tin ku pasa tampoko. Kiko ta na next step? Korekto. Tin hende ku a blokia einanan, anto tin hende um, debí na nan kapasidat, tampoko nan no por yuda, ku nan no ta komprondé kiko ta pasa i ta kua e yudansa ku nan mester buska. Bo komprendé? Anto nos ta ayera toevallig na Universidat di Kòrsou tabata tin un bon onderzoek kaminda tabatin un simposio di onderzoek. Anto nan a papia over di un onderzoek ku a wòrdu hasí dor di e botikarionan. Anto nan ke sa bo sa kon kon trou e e personanan ku ta hasi uso di remedi, kon bon informá nan ta. Wèl, e resultado te ku awor aki e ta hopi konfrontante. Anto ta bisa ku ta asina tantu hende ku kisas no ta lista ni nan bijsluiter. O mi por komprendé, tin bia ta un tiki difísil tambe, eh. E ta tin palabranan ku nos tampoko no por identifiká nos mes ku ku nan tur ora. Anto ami mes a yegi eksperenshá den pasado ku mi a yegi tuma remedi sin haña e bijsluiter. Okay? Dus tur e kos ei, pero mi ta mira mas i mas tin hopi mehorashon den den servisio, pero e parti tambe di informashon, e parti di komunikashon ku mester tin ku persona, ku e kliente, esei mi ta sinti falta di dje. Di dje. Ke hubo Ana, ke hubo trahadó sosial na e ofisina di dòkternan? Si, pasobra hopi bia mi ta yami ku kasonan tambe, mi ta puntra e shon, ki tipo di kanser bo tin? Mi no sa. Dokter bisa mi, pero mi no sa, mi no, Mi no e sa. no drenta, mi no, No, e no pero te- ta comprendibel tambe, paso kora bon, bo ta haya bo ku un, un, un kos ku bo ta drenta manera ta bisa den un shock, bo bisa, tu kota blank den bo mente, pero buska drechi despues. Pero tampoco nan no ke sa. Dus No. esei ta eigenlijk, e, e, mester motiva e, e, e ser hendenan aki pa bin dilanti pa bo derechinan. Sabi locual bo tin, maske dokter duna bo un un manera su di un palabra cu bo ta ni comprende kico ta kemen, pero ta Google. Google e bo ta sa kico e ta e ta e ta E ta ja, nifica. si. Anto e ta e ta un un desaroyo mundial. Ayera toevallig berdad na e e sesion di UOC caminda cu studiantenan a presenta, studiante y ex studiantenan a presenta nan resultado di nan investigacion. Kaminda ku e informashon médiko hopi bia no ta wòrdu apsorbé den un biaha. Dus bo por, nos nos tin kustumber di parti flyer ku informashon òf nos ta duna kosnan por eskrito, pero investigashon ta mustra ku bo les'é so e no ta drenta, e no, bo no ta kapta e informashon. No solamente e ta kompliká, pero tur e, ban bisa, pensamentunan ku bo tin over di e malesa ta, ta, ta influenshá kon bo ta lesa i komprondé loke tin riba papel einanan. Awor abo mes. Tin ora bo ta lesa lokual bo ke. Tin ora bo ta lesa lokual bo ke, bo ta bula palabranan ku bo no ke absorbé. Dus bo ta interpreté, bo ta interpreté diferente. Na bo ta interpreté na bo manera, manera ta kumbiní abo un tiki mas tantu, kaminda bo ta sinti bo konfortabel. Anto bo ta pasando den tur e situashon ei, anto bo tin bai kas, bai atendé ku yu, bo tin ki atendé ku kasá, bo tin ku sigui bai e klup di dama, bo tin ku di bai trabou. Dus e peso di e malesa króniko ei, abo su su aseptashon na promé instante, despues di tempu ku e malesa ta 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 karga un peso ku hopi bia nos no ta papia over di dje. Anto e persona e trabou, e su trabou, e su trabou ta su mas pisá. Di kas ainda bo ta bisa bo sa ta bo yunan, nan ta komprendé, nan ta yora, nan ta hari, tur tur kos, pero e trabou ta e pisá. Anto e trabou vooral pa miedu pa kon nan ta reageer atrobe e bully por kai aden, e miedu pa nan ta bai kita mi for trabou, e miedu ke men e trabou tin hopi miedu kuné. Anto esei ta e pida mas duru. Mi ta just bai duna un voorbeeld ku mi ta tin un kliente un par di aña pasá, mi ta kere ta tres kuater aña pasá, e señora aki ta tur señora ku ta traha na un un banko renombrá años años largu pero un trahadó di. No bai kas 5 or ni 6 or, 7 or, mitar di 8 nan e ta bai kas. Dus e ta tin un posishon basta altu. Anto el m'a bis'é kòrda bin bèk pasobra m'a hopi será. To make a long story short, e señora a bisa mi ku despues di basta dia niun hende no a ni yam'é, no a buska su drechi, no papia kuné, e kos a hurt'é masha masha hopi mes ku e ta ta yora. Mi ta kere ta ta yora mas di e situashon ku di su e kanser mes. Ora ku despues aña pasá mi ta sinta na mesun mesa ki nan, mi ta druk druk druk, papia aki papia aki papia aki, e señora kai sinta mi dilanti, mi di hello ku mai, pero mi no por a bin bei ta ken. Ora ku mi a mira e señora, e di ku mi, bo no ta rekonosé mi? Mi di kuné no. E ta tin su kabei kòrtiku nèchi bistí ku su short ku su, mi di what? El a kambia su bida kompletu pa e no ta e hardworking e señora ku ta traha duru, e ta bon mirá, e tin posishon, e tin kiko, awor aki e no tin kunes, e ta ta mustra kontentu, su kueru tabata shine, dus e preshon di e trabou ei mi di kuné, e di ku mi, mi a kita tambe, mi a kita pasobra e no ta bal la pena mas, pero e tabata den un situashon ku e por a afòrt esei, hopi hende no por afòrt esei, dus e ta keda un preshon vervelend. Ta yega un momento ku bo tin ku bai analisá pa bo mes si e ambiente ku bo ta ei ta hasi bo bon. E ta duru, pero e ta e realidat si. Si bo ta traha, bo ta hasi tantu esfuerso pa un doño di trabou ku no ta mira e loke ku bo a duna, anto ku asta den e proseso di malesa ei no por komprondé ku bo tin mester di un sul pa bo por sinta konfortabel sin ku despues bo ta keda ku last, ku bo mester di un beeldscherm adekuá, ku nan tin ku tene kuenta ku bo pòls, ku nan tin ku tene kuenta van alles en nog wat pa abo por sinti bo bon den e empresa ku bo ta, ta yega un momento ku bo tin ku bai analisá ku si e doño di trabou e ke bo bon. E ta zona duro, awor nos tur mester di un trabou realmente, pero si abo tambe no sali pa bo mes, pasobra na bida bo ta, bo por tin kualke enfermedat, pero na bida bo ta, esei ta konta. Anto si na e momento ei ku bo ta na bida, bo mes no por sali pa bo mes, anto e ora ei lo bo bai sufri, lo bo bai sufri aun mas tantu. Dus di e enfermedat, kon bo omgeving ta trata bo, anto tambe e echo ku nan no ta tene kuenta ku bo i lo no bai tene kuenta ku bo tambe. Tampoco. Debe te kere e señora ke haya hopi bon sosten di su famianan tambe, paso e manera kuma mira e moderno bisti, mi di ku ne bo mester tin un hoben ta pich bo ta kon ta bisti. Pues e tata mustra hopi bon. Pues e ta e ta duna bo un tiki trankilidat. Sí, sí, sí. Ana, ku Angeline no ta tur hende por konta ku esei. Tin hopi hende ta pasa e parti di enfermedad Nan so, tambe. Nan so. Nan so. Anto e ta e ta breed, no? E ta breed tur tipo di malesa. Nos tin personanan ku ta sufri di problema ku wesu, ku mester di ba bisa a hasi operashon. Nos tin personanan ku tin ku di dialisá ku frekuensha, hendenan ku ta perdiendo ba bisa nan oido, hendenan ku ta perdiendo nan bista. Nos tin personanan ku ta haña e e e notisia ku nan tin kanser. Dus ta diferente tipo di malesa króniko bo tin, dus malesanan ku ta bai pa un temporada mas largu. ku bo ku na, na boka di trabou bo mester siña deal kuné i bo doño di trabou mester tambe siña deal i bo koleganan tambe mester siña deal ku ku abo uh, prestando den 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 Pero, trabou. pero toch acerca nos akinan último añanan kinan mi ta mira ku hopi doño di trabou tin comprensión. Pero hopi ainda no. Pero e ta e ta bayendo, ami ta mira e ta bayendo den bon direkshon si. Kon ta hasi kombersashon ei mas fásil? Dus bo bo tin un ban bisa malesa króniko, bo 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 tin retonan físiko i tambe mental podisé pa ku bo salú. Kon e kombersashon na trabou ei inisial ei mester bai na boso na boso konsiderashon? Tantu di banda di e trahadó komo e banda di doño di trabou, podi ser di koleganan, kiko mester sosodé na boso kriterio? Bo sa, Ana, manera mi a indiká, e ta kuminsá na e persona mes. Esei ta promé stap. E parti di tin e informashon Ami ta haña e kos ei gewoon e e loke ku tur hende mester hasi. Sòru pa bo ta bon informá kiko ta bin pasa ku bo, anto kon abo tambe por yuda pa aliviá e dolónan i tur e otro síntomanan ku bo ta haña ku malis ku ta debí na e malestarnan. Loke ku hopi organisashon tin, anto esei ta di aplaudí, ta p'esei ora ku nan tin e buzonnan ku bo sa bo tin ku kolaborá, fundraising, ami ta un ku ta kere den esei pasobra tin e praatgroepnan kaminda e hende tambe por bira mas fuerte. Un. Un por konta otro situashon, anto bo sa bo ta haña idea kon e otro ta deal, anto esei ta yuda bo kon pa enfrentá e tipo di situashonnan ku ta bini adishonal. Anto na momento ku abo ta fuerte i bo tin un supportgroep, anto e ora bo ta un tiki mas stabil pa bai enfrentá bo doño di trabou i koleganan ku tur e otro hendenan ku ta bini aserka ku lo bai bisa bo tin algu straño na bo. Pasobra nos ta den un komunidat ku lastimamente ku aparensia ta bisa tur kos. Dus manera nan mira un kambio na bo, nan lo bai bisa bo tende, ta ki ta pasando ku bo. Malu bo ta, dus i i mi ta kere e praatgroepnan aki ta yuda otro pa sa kon pa sali for di momentunan ku nan ta sinti nan ataká. Dus despues nos ta yega na e parti di doño di trabou. Pasobra tin algun organisashon por konta ku un HRM, pero no tur. Anto na HRM semper bai tin un persona indiká kaminda den konfiansa bo por bai papia algu mas di bo bo situashon, anto einana e tambe lo sòru pa hasi tur lokual ku ta den su poder na e momentu ei pa hasi bo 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 situashon na trabou un tiki mas kómodo. Pero realmente no ta tur organisashon por konta ku un HRM. Anto yo bo tin ku bai dilanti pa bo por papia sikiera ku esun ku ta bo bo lider na e momento ei, no? Pasobra un hende mester por sa di bo situashon si. Mi ta kere, mane, sorry, mane Ju ta bisa, pasobra kiko nos tin pa hasi, mi ta kere kada un komo un un ya siudadano, nos tin pa motivá e hendenan aki pa bai e tipo di dianan of anochinan di informashon. Pasobra poko, vari aña pasá nos a pone un dia di informashon over di derechinan, ki derechi un un pashènt tin of un kliente tin. Anto un notaris, adjunct notaris a bin konta over di herensia. Ki ki derechi bo tin ku ke men prepará bo herensia i ki tur e derechinan ta. Ora bo tende kuantu lei a kambia, bo ta bisa, Ha? E persona ei tambe tin derechi riba tal tal kos ora mi muri? E persona ei tambe, e per, mihó mi traha un tèstamènt, mihó mi traha kiko. Dus, pero e sala ta yena si, pero ta kiko ta yena ku doshen hende? Anto kiko tin míles di muhénan efó? Dus, asina mi ta kere nos tin pa ègt animá hende muhénan, foral hende muhénan, bai buska informashon over di ki derechi abo tin ora ku toka e e malesa króniko, sea na bo ki trabou i na bo bida privá tambe. Sí, pasobra mi ta puntra mi mes, no? Nos yun ta prepará pa un situashon asina, naturalmente. Niun no ta, nan ta prepará bo, pero ora bo drenta un bo, na, na trabou tambe òf kualke asosiashon sosial, un esaki ta e gesprek ku bo ta hiba. Dus no tin un protokòl ku hopi bia ora bo drenta nan, nan ta informá bo, okay, si akaso ban bisa bo haña bo ku un malesa ku ta króniko, kon nos ta bai atendé akinan na trabou kuné. Dus Ana Maria, bo tin ku komprendé ku yu hende no ke papia di malesa. Traha bo tin ku traha. Sen mester kore. Dus yu hende ku bo ta malu. Pero no tin, no tin, no tin protokòl pa bullying, no tin protokòl pa tentamentu na boki trabou, no tin. Dus nos no ke papia over di nada ku por bai robes, Ora ku nos sa ku kosnan por kana otro den na na trabou, spesífikamente na trabou. I bo i komo persona tambe bo mester prepará bo mes tambe na bo kas pa algu ku por sosodé. Mi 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 wasmashin por daña, dus mi mester spar pa kumpra un wasmashin. Mesun kos ku ta trata mi salú tambe, algu mi por mi mi ta kuida mas tantu ku ta posibel, pero algu por sosodé pa ku mi salú. Ki kon mi ta prepará mi mes pa si mi a yami den un situashon asina? Ki ta pasa ku mi yunan? Ki ta pasa ku mi kas? Ki ta pasa ken ki ta pasa ku mi hür si mi no por traha? Kiko mi tin ku di hasi si mi no por traha? Unda mi ta haña entrada? Si ban bisa tin tin gastunan adishonal ku mi mester Mi mester ban bisa absorbé den mi mi finansas di di kas. Ki mi ki mi tin ku di pensa over di esei? Dus hopi bia nos tin hopi difikultat pa pensa òf prepará pa kosnan ku por bai robes. Sí, pasobra bo ta bai un trabou, bo ta wòrdu aseptá, bo trabou ta masha leuk, gezellig, leuk, bo ta haña bo paycheck, mi ta kontentu kuné tur kos. Pero bo a bira malu, laga nos pone malesa króniko a drenta den bo bida. Nan a kita bo. Oh, ok, nan a kita mi. Nan por kita bo, nan tin mag di kita bo, nan por keda sin paga bo e dianan ku bo ta na kas, nan Kuantu mag di tempu hasi. mi por keda a Yes, bo sa? No, niun no sa. Awo, bo ta haña ku bo tin pa buska drechi di e kone, anto ora ku e situashon yega bo ta bisa, hey, ata lei tal kiko, ata SCB tal regla, ata kiko tal regla, mi tin derechi di tantu dia na kas, derechi tantu dia kiko, derechi tantu dia kiko. Si nan bisa bo ku bo no tin, si bo no ke bo bai, awel bo ta paga mi tur mi kosnan promé ku mi bai. Ala, pero e ta keda tòg un tabú, e ta keda un vervelend, mi no ta toka e tema ei pasobra mi por haya represaya, nan ta trata mi malu, nan ta bai piki riba mi, nan ta kiko kiko. No, e kos aki mester kambia. Mi tin derecho di traha mi trabou, mi tin derecho di kumpli ku mi trabou, mi no a bin un happy hour, mi a bin traha. Anto esei hopi na Kòrsou aki nan hopi hende ta tin e kos ei Den nan kabes mihó mi ta bon ku tur hende pa pa tur kos bai bon, anto abo ta esun malu. E no ta bai, no ta bai. Aparte ku bo mester ta informá, ta yega un momento den bo bida ku bo tin ku bai biba na òrdu. Anto kiko mi ke mèn na òrdu? Bo mester tin un plan pa bo bida. Bo mester por sa kiko ta spera bo. Bo no por, bo mester tin un vishon. Bo no por biba ad hoc. E no ta bai mas. Nos a haña un les di Covid, eh? Nos a haña un les. Dus mi ta kere esei ta un momento pa tur hende por a analisá pa nan mes, kon mi bida ta aktualmente? Kiko ta bai pasa despues di Covid? Kon futuro ta bai mustra pa mi? Um, bo sa, um, di un, un eksperensha personal, 20 aña pasá, ami tabata studia, anto m'a haña un yamada, tende, um, nos ta den, mi mayornan, nos ta den tal y tal situacion, anto nos ta kere cu nos tin mester di bo yudansa. Esey a nifica cu ami, con mi ta bay haci pasobra mi tin mi bida caba, bo sa con? No ta tin momento pa pensa, coge maleta, drenta avion y yega Corsou pa yuda. Ora ku m'a yega ku m'a kere ku mi ta bai a kai den un buraku di mi no sa kiko mi tin ku hasi pasobra kaminda tur dos mayor a indiká ku tur dos ta den un proseso kaminda nan tin ku bai hasi tratamentunan médiko. Nan a sinta ku mi i mustra mi esaki ta nos noodplan. Wèl, ami a keda sorprendí pasobra mi di, Tin noodplan? Sí, pasobra un kos bai robes, Bo tin ku bai dera nos. Si boso bo no sa aki tin un kas, nos tin bienes, kiko tin ku pasa ku nan? Bo mester ta na altura di loke ku lo bai keda si nos no tei mas despues di e tratamentu. Anto e tabata eng pasobra bo ta haña bo asina yòn, bo no sa kiko bo tin ku hasi, un responsabilidat asina grandi, pero mi ta kere ku nos mester bai kuminsá biba mas na òrdu. Anto mas na òrdu ta Sòrg pa bo ta informá. Sòrg pa bo tin, tur hende por tin un paspoort, un medische paspoort, pa bo sa kiko ta bo e situashonnan ku bo tin. Bo mester tin bo karchi di dòkter na òrdu. Bo mester por tin, komo ta yama, ponsplaatje, pa ora ku algu pasa, Bo bai hospital, òf CMC. Korekto. Bo Mi ta mester mira, sorry, mi ta mira kinan e e por stroba pa sigui haña un otro funshon haltu, si persona ta skibi, no? Esei ta e represaya ku hopi hende tin miedu, no aki na Kòrsou so, rònt mundu. Dikon? Pasobra ora bo ta malu króniko, dus bo tin un malesa króniko, bo ta wòrdu marká, bo ta wòrdu manera pone manera un, mi por bisa ekstrem, pero tin ekstrem di un leproso. Niun hende no kere ke bo. Ami ta bisa bo no ta sirbi mas. Juist. Bo por duna 100% of shen, tin ora 200% mas, anto bo mes, bo tin ora den no ta tur trabou, mi no ta generalisá, pero bo ta haña bo ku situashonnan ku bo ta wòrdu konsiderá ménos. Awor, Ana Maria, mi pidi p'e, haya mi haña mi kuné. Awor, kiko bo, ki mi hasi awor? Bai sinta den huki wara te ora dia yega? Mi bo, mi tin tantu knowledge, mi tin tantu papel, mi ke traha, mi por traha, pero no ta tur dia mi por traha. Aseptá mi manera mi ta, mi ta komprondé por ta e direksa sakaderesa ku bo tin mester tur dia ei mi no por funshoná, pero duna mi otro un trabou. Mi por traha esei tambe mesun bon. Pero esei ta e konan ku akinan ku hopi bia nan ta kita nan òf nos ku ta ku ta haña malesa króniko nan ta kita nos di trabou. Esei ta hopi bia e konsekuensha anto e mie e e dikon un hende no hopi bia no ta bai bisa na ta boka di trabou pasobra nan ta kuminsá trata bo otro. Anto e otro no semper ta mas mihó. E otro hopi bia ta den sentido nan ta kita opdracht for di bo, tareanan for di bo pasobra lo bo no por kumpli ku nan mas òf nan ta stòp di involukrá bo den sierto toma di desishonnan. Si bo bo plan di karera tabata subiendo, e ta stanka einanan, pasobra nos no bo futuro den nos kompania ta inklaro, dus nos no ta sigur si bo ta bai sigui. Asta ora bo bisa ku e malesa ku mi tin ki no ta bai afektá, ban bisa mi prestashon na trabou, asta e ora ei tin ora bo ta haña bo ku e ta e e e nan ta trata bo otro na boka di trabou. Mi ke gradisí, mi ta mira un kantidat di social workers, asta unu di Hulanda ku ta den nos chat awor aki. Dus thank you, thank you. Mi tin un kantidat di pregunta ku mi i i i reakshon ku mi tin ke tòg pasa dor di dje. Mi tin aki nana un social worker pi konosí. Ah, sí, hola! Sí, sí, sí. Oh, leuk, leuk, leuk. Aceptacion principal. Ademas esei e lugar di trabou tambe mester educa nan mes pa nan sa con pa deal cu e situacionnan ei. Con pa papia cu e persona. No ignora of chercha un hende su situacion. Pasobra hopi bia nos e hende cu haña e noticia Podisé tin tiki informashon, pero na na kas tambe tin tiki informashon i na trabou tin tiki informashon. Tambe tin prehuisionan riba sierto malesanan, prehuisio riba sierto situashonnan to ku ku e doño di trabou tambe mester bai eduká su mes riba Korekto. e malesanan ei. Korekto, mi ke men di tur hende sa ku segun edat ta subi bo ta drenta sierto fasetanan di bida. Manera awor aki e tema di premenopousa, menopousa ta unu hopi on, no? Bo ta sinti kambio. Bo ta sinti kambio i ta verwagt ku tur kos mester keda kana mesun kos. Anto esei no por. Bo funshonalidat ta kambia, bo kurpa ta kambia, anto esei mester tin komprenshon na dje. Dus doñonan di trabou realmente mester bai informá nan mes tambe i ta un tiki mas humano, no? Pasobra einanan nos ta. Bèrdat bo ta hasi un trabou pa sèn, pero realidat ta ku e edat di penshon ta basta haltu ei, dus nos tin ku sigui traha pa nos por yuda i kuida nos mes. Pero na kada faseta di eigenlijk di un hende su bida ta bai tin kambionan. Ok, e kambio hormonalnan aki nos no por yuda, e ta pasa un i tur. Bo komprondé? Anto asina mes e challengenan tambe ku por bin aserka. Dus si no tin e komprenshon ei, anto e ora eigenlijk bo por bisa tur kos a kaba, no? Kaba. Pero nos Sí. tin ku bai hasi hende konsiente ku no, nos tin ku bai tene kuenta ku otro. Sí, esei ta hopi importante Jules, pasobra awe me awor e mes un amigo di mi hende grandi a sali djakinana, anto e ta bisa mi e ta traha ainda. Mi di ku e tipo di kos den mester por. Dikon? Pasobra pasobra e ta grandi bo ta pone dobla warda pa sinta den huki, laga e shon ke hasi lokual e por hasi, laga e hasi lokual e ta gusta hasi, anto e ta hasié bon. Mi ke men bo ta duna un hende òf bo duna no, mi tin derechi di sigui biba. Mi tin derechi di di traha, mi tin derechi di traha algo extra of ta move, pa mi tin no di sinta riba e stoel, den schommelstoel warda ora yega. No! Nos tin pa cambia nos mentalidad, nos tin pa cambia e pensamento. Tin hende inderdaad no por, nan no ta movibel of nan no ta corda. Por cierto, mi ke, ya cu mi ta na, mi ke bisa echt waar, Stichting Alzheimer a kuminsá ku un un nan ta masha masha bon bezig mes informashon over di ora un persona di bo a wòrdu konstatá ku Alzheimer kiko tur e preparashonnan ta, kiko tur bo por ferwagt, kiko tur bo hasi prepará kuné. E personanan ei nan por pensa ku a nan ta yega asina leu, ta yega asina leu, pero nan ta informá. Dus ora yega asina leu nan sa kiko nan tin pa hasi, nan sa komo tin pa bai notaris òf komo tin pa regel bo konan. Dus esei tambe mi ta kere nos tin pa motivá keda papia ku hendenan shonnan ora bo sa mira un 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 invitashon pa un lektura òf un kona una òf una ku ta ke ta ku ta konserní bo bai no keda sin bai algu por ta por ta un un par di palabra por hasi hey nunka mi pensa riba e kos ei anto e ta kambia bo bida kompleto kere mi e ta kambia bo bida. Sí. Hasta si e no ta concerní bo, bai. Pasobra bo sa nunca kiko tin den futuro. Ta bon, um, ad, adquisión di informacion semper ta, ta, ta bon pa nos tur. Dus e por yuda abo, pero e por yuda un hende ku ta bo ser kerí tambe. Dus uh, laga nos keda un, mi ta, loke mi ta tende di bosan awe ta sa mas, prepará bo mes mas mihó. Anto usa e plataformanan aki, manera Ana Maria lokual bo ta hasiendo aki, usa e plataformanan aki paso amo a bisa semper un radio, un televishon ta e poder mas grandi di un pais. Paso einan bo ta hiba informashon, einan bo ta kita informashon for di pueblo tambe. Si bo no ke pa pueblo òf laga nos bisa ku mi ta diktadura, anto mi no ke pa un pueblo sa sierto kosnan, mi ta sòru pa e no yega na su orea pasobra e no ta tende ni via radio ni via televishon, ku ta hopi importante awendia. Dus e tipo di kos aki mi ta asina kontento ku tin tantu hende ta skucha òf tantu hende ta dun mi pasobra nos mester kambia nos prioridatnan den bida. Sí. Loke ku Eh, ayer yo sei tambe na bisa sei ku awor aki e informashon ta mas riba e plataforma sosialnan. Dus e e persona ta ta deseá pa haña su informashon tiki tiki, a medianan tradishonal manera korant, radionan ta bai tòg um ban bisa na di dos lugá, anto bo ta mira ku medianan sosial um ta ta Sigur, birando e e e sigur, kaminda sigur. ku hende ta buska informashon. I haña nan nan informashon relevantenan. Shut bo tabata bai bisa. Hasta si ora ku bo tin un debe, en kaso birou ta buska bo via retnan soshal. Dus ta p'esei Imagina bo. bo sa ku nan sa pa unda haña bo. Dus tur kaminda eigenlijk bo mester ta pa bo por yega na tur hende. Bo sa kon den komunidat. Loke ku tambe mi ke adres adreser ta Ana ku Angeline, tin biaha un persona ta tuma un tiki hopi tempu, e ta pasa proceso médico, anto despues e tin ku wòrdu reintegrá den e trabou bèk, no? Ei mi ta sinti hopi be un falta, anto tin bia Arbo, Arbo ta hasi su, su bèst, no? E ta duna e persona un par di dia, e ta bini tra algun ora, pero mi ta sinti falta tòg di un, un plan ku trabou nan ta traha pa e hende aki pa e por kai bèk den e trabou. Pasobra si ta e hende ei so tabata hasi e trabou, e trabou ta para ward'é bèk despues di kuater, sinku luna, ora ke bin e ta haña e stapel di kos Juist, juist, Bo juist. komprende? Ta berdad. Nan ta traha ku preshon ku bo bo ta Yes. bai haña riba dje, bo tin ku bai hasi milager den e trabou. No ta hustu. Anto Jude, e preshon ei yama stress. Anto stress ta voed no kanser so, tur otro malesa. Exactamente. Justamente esei tabata e un de puntonan ku mi kier a trese tambe serka boso dilanti, pasobra nos papia over di malesanan físiko, pero nos ta mira tambe e um, des trastornonan mental ta, ta aumentando. Stress, uh, depreshon, uh, burnout. Ja. Um, tur ta, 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 ba misa, um, tin afecto directo riba kon bo ta sinti bo, kon bo ta presta na boka di trabou. Pero e síntomanan di esakinan ta diferente. Sí, pero lo cual... E pion ta den gips. No, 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 pero esun ku pa bisa último burnout, awor aki, pero jut por ta sa mas tantu, paso dor ke ta mak mi a sociaal werkster, a mi no ta, mi ta tende di hendenan ku ta malu, pero ta kos ku ta pasando masha hopi mes último lunanan aki. De sigur último seis pa ocho luna, hopi hende ta burnout. Burnout. Tur dia mi ta topa unu. Anto, Esei ta bisa, juist. E, e jammer ta ku hopi hende no ta tene kuenta ku esei, no. E hende nunka ta bin bèk 100%. No. Dus No. si bo ta 100, despues di e burn-out ei, ba baha e, e, e porcentahe. But it's okay too. Ok. Esei tambe ta okay. E ta okay, pero, Pero e nos mester ta wordo hasi e aceptá, bespreekbaar. no? Si nos tin ki papia over di dje, loke nos ta hasi di tur dos banda ta, nos ta hasi manera e elefante no ta den um, nos woonkamer einan, no, nos nada no ta robes. Di tur dos banda, anto nos, nos ta critica otro tras di lomba di otro. Dus Sí. Tur e pega. no ta tene cuenta cu mi, pero abo tra como trahador tampoco no ta prestando shen, 100%. Lugar di hasiele un conversacion, Caminda cu nos ta papia over over di e situacion. Nos ta Anto, prepará aceptá mi tambe, Ana. Aceptá mi cu si ta 80% mi ta, aceptá mi 80%. Anto, e hende mes tambe mester bay realisa cu ta 80% e por funciona. Dus bon por bay haci milager, ta eh, bo tin cu bay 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 ordena bo bida, cu bo ta bay tene cuenta cu bo well-being tambe. Pasobra ta esey ta bay robes. Please, nos ke hasi tur kos, nos ke logra. Anto mi ta papia duro, pero e ta konta pa ami tambe. So ami ke hasi Ah, esei tambe nos kier a bisa. tambe. Bo komprendé? Pasobra bo ke hasi shen milun kos, bo ta sinti manera mu ora ta bai, dia ta pasa, no ta sufisiente. Bo ke hasi yen kos, pero tin momento pa nos hala atras un rato i bisa, awe mi a wanta brek. Bo komprendé? Pero, Jules, e, e, Awe no, mi por, mi tin ku sali sin kor. Sí, pero e 80% ku bo ta bisando ei, no? E ta um, e kalidat di trabou. E ta e presentashon, e pres, prestatie di mi, ku mi no por tei, laat bisa 8 ora, mi no por tei tantu kos, pero e, e kalidat di trabou ta keda mesun kos. Anto esei nan ta brua hopi bia, pasobra bo ta kere ku mi no por pensa mas, konta mas, òf mi sa kiko trabou ta. Mi ta traha trabou e mesun bon. Mi ta traha trabou meskos. Ta úniko kos mi no por funshoná ocho ora mas, mi por funshoná seis ora. Pero e nan tambe nan ta kategorisá bo Ku kuminsa marka bo tiki tiki terbo terbo te ora bo sali fi trabou. Sali fi trabou. Wak un bon pregunta aki. Wak un bon Jenny ta pregunta. hasiendo un tremendo pregunta ku mi ke laga duna boso espasio pa kontestá. Introdusiendo esaki, nan ta realisá ku nan tin un burnout? Bo no ta realisá. Bo no ta realisá, bo ta den un autopilot di sigui, di sigui, te na momento ku bo, pasobra bo kurpa ta duna bo señal sí. Masha hopi mes. Pero bo ta drumi rato bo ta pasa over. Bo ta pasa, bo ta bolbe lanta siguiente dia bo ta hasi e mesun kos ku ayera bo bisa bo no ta hasi. Te na momento ku echt bo no por mas. Anto, Kabes un ta kos sí, bira, bo ta lanta, bo, bo ta, bo ta sinta un minuut, bo ta lanta, bo kabes ta bira, ah no, ta kita pasa, nan bay Come dokter, mi ki come ra, no mi come rato la bay. come, ma bebe vitamina, mi ta kumpra tur tipo di vitamina den botika ku tin pa, pa bebe, ma bebe nan, Pero mi no ta realisá ku mi tin ku di bai mas rustig. Bo ta lanta fo'i bo kama lastrá, pero bo ta yega trabou. Bo ta yega lat, pero bo ta yega. Anto, Pero wak, anto tur esakinan, na mi parecer, podisé boso por yuda mi den esaki, na mi parecer ta un tiki si e preshon di presta na trabou, e miedu di si mi no hasié, whatever konsekuensia, òf mi no ta sigui krese, òf nan ta bai duna otro hende mi trabou, òf mi ta pèrdè mi trabou. Dus esei ta ta pone mi tin ku di sigui. Anto mi bo tambe ta un workaholic, esei tambe por ta un di e motibunan, pero hopi bia ta e miedu ku nos tin, e tabú ku nos tin di pensa, e e, mi tin ku bai wak kiko ta pasando ku mi aki. Na mi stòp un rato anto bai wak mi propio salú. Nos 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 Awo, no Ana ke nos no ke Maria. para wak nos mes tin ora den e spil ei. Bo ta kere nos ta na mundu aki pa traha so? At No. all no, na mi parecer no anto. No, mi tampoko. Einan nos tin un kuminsá. Segun ami nos no ta na mundu aki pa nos traha so. Nos tin ku pasa grei tambe. Nos mester Komo no? sostené tambe. Ok, anto einan atrobe mi ta bole bai na e promé parti ku mi a indiká, e hende tin ku midi su grens, no? E tin ku e tin ku pone su límite. Pasobra bo por ke hasi tur kos pa bo doño di trabou, pero si bo doño di trabou ta mira bo solamente komo florin na bo divisa, anto e ora ei esei no ta sufisiente pa bo na bida. Exactamente. Exactamente. Anto e ta e ta bini di tur dos banda. Um, den e siguiente programanan aki mi ta bai dedica mi ta sigui dedica tempo na e área foral laboral, pasobra mi ta kere enanan tin hopi issue social ta tumando lugar ku nos no ta poniendo atencion, nos no ta duna atencion, pero den e último 5 minuutnan ku nos tin di programa aki, boso a bisa yen kos, masha masha hopi kos interesante, importante. Kiko si pa bosnan por highlight, kiko bo ke p'e hende ku ta skucha nos òf ta bai skucha e programa aki despues, lo boso ke p'e keda kuné pa ku e informashon aki? Graag mi ta duna espasio. Ok. Wak, Ana Maria, nos a papia over, Ju tambe a papia over di tene kuenta ku mi, tene kuenta ku malestar, tene kuenta buska derechi. Pero e tin, un medaya tin dos banda. Mi ta maka me hende tambe ku ta hunga e víktima, ku ta abusá di situashon, ku ta keda kas seis, seis luna, shete luna, ocho luna, un aña sin ta na nodi. Dus kada un medaya tin dos banda. Mi no ta bisa mi bo ku ku ya ken ta ken si ken ta no. Pero si bo tin e intenshon, ami ta kere semper den tur kos ku mi hasi, tur kos ta kuminsá ku intenshon. Ki intenshon bo tin den e bida aki? Si bo bai trabou ku intenshon, ai si, nan ta traha hopi sèn riba mi lomba, mi ta bai nèk nan un tiki awor paso mi ta bai tuma mi, mi ta bai tuma mi pouze. Anto bo ta keda un aña kas kobrando, no ta asina mas, pero laga pone un aña kas kobrando bo salaris, perhudikando e kompania i ora bo tin pa karga bo konsekuensianan. So esei tambe nos ta haya kinanan ku hendenan ta hunga víktima, bo no ta mira mi ta malu, kue awa pa mi, bo no ta mira mi tin dolé kabes, kue hasi kiko pa mi. Dus esei tambe mi ta bisa por fabor no drenta e hanchi ei. No kuminsá ku esei pasobra bo no ta kura, bo ta hasié mas pió dor esei bo ta pèrdè tur kos. Un banda informá bo mes, otro banda kiko bo ke den bida. Hopi bon. Dus e, e un de mensahe un banda ta no manipulá ku malesa. Malesa ta mucho importante. Bo ta perhudiká es, esun ku sí ta malu. Juist. Pero Pasobra, asina ta. Esei ta hopi pasobra ya ta pasa. abo ta manipulá ku bo malesa, ante doño trabou ta mira tur hende ora e komo komo persona ku ta manipulando ku su malesa. Dus no, Yes. no, no usa malesa komo excusa, No. pero juist sí sa kiko ta bo grenzennan, sa unda kiko bo Juist. ke abo por i loke bo ke Juist. logra. Duidelijk. Sigur, sigur. Sí. Uh, ami, ja, lo mi bisa tambe, na mi yame, ami lo ta yame self-management. Pa comprende self-management, abo mes ta in charge di kon bo ke bo bida transcurri. Ta informa, busca informacion, tin un vision, ta Ja. prepara, tin un plan kiko ta pasa si bo no logra esei. Sigui, dus no, no uh, mira malesa manera un oportunidad pa bo bo hala atras, busca cama pa len. No, sigui ku bida. Dus esei mi ta, mi ta, mi ta kere pa e persona Ja. mes. Uh, mi ta kere tin um, um, lo nos por duna un aporte tambe na uh, um, huisartsnan of um, kantoornan di specialista. E informacion na prome instante, ora ku bo dunele, kòrda ku e hende tin mester di e tiki espacio pa e informacion drenta. Ja. Kontakto, nos por hisa un telefòn despues, e siguiente dia, señora konta kon a bai despues di e kòmbersashon. Mi sa, man yen, pero nos ta sinti falta di esei. Nos ta sinti falta di un hende pa hasi e parti di uh, nami wak bek ku e informashon a yega. Na, Juist. na botikanan, duna un tiki informashon. Um, no ta tur hende ora bo bis'é tres bia pa bo tin ku bebe remedi ki tantu tantu e informashon a drenta. Nos tin un grupo di hende ku mester di un otro tipo di splikashon. Tene Juist. konsiderashon. Dus bo mester por konosé ken ta ken ta biba den e komunidat aki. Ja. E parti di um, soshal emoshonal, manera m'a indiká, laga nos sigui aportá na tur e NGO-nan, dus bo mester tur e organisashonnan ku um, ya, no ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu, pero ta por medio di fundraising ku otro manera nan ta haña sèn pa nan por sigui duna aporte, informá uh, nan peernan, nan uh, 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 personanan ku eigenlijk nan ta traha p'e. Dus laga nos sigui aportá na nan, na doñonan di trabou, tende nos mester di otro. Mas Ja. bo por trata mi, mas tantu gana bo ta duna mi di bai trabou, mas mihó mi ta hasi e trabou Juist. pa bo. Juist. Ok? Juist. Dus si nos tur um, um, kuminsá na un, un mentalidat kaminda nos ta yuda otro, nos ta yega. I si bo ta wak pa bo so, anto nos no ta yega. No. Ok? Dus awe mi ke laga e sugerenshanan ei, anto mi ta kere ku tur esnan ku ta skucha nos i mira nos tambe, naturalmente bosan tambe por sigui duna Ana Maria komo parlamentario eh, e sugerenshanan aki, anto pa e por vosiver'é, Sí. asina organisashonnan i tur otro hendenan ku ta hasi trabounan boluntario i ku ta yuda sostené por tene kuenta pa trese i mehoransa, no? Sigur, sigur. Mi ta totalmente de acuerdo cu boso tur dos. Mi ke enfatisa riba e hecho si cu na mi parecer NGO's nan ta backbone di e pais aki. Claro. Organisacionnan cu no tin lucro di, di ganashi ey, cu ta tur dia on the move pa trece concientisacion riba cualke tema di e comunidad aki, yuda gruponan specifico den comunidad aki, Socialmente ta nan tin e pais aki uh, draaiende. Um, Realmente. Máximo esfuerzo, mi sa ku ministerionan ta hasi nan máximo esfuerzo, pero e trabou on the floor cerca e hende dia a dia ta organisacionnan manera Fundacion Sinta Roos, Stichting Alzheimer, ta haciendo e trabounan ei tur, Yes. tur, tur, tur Sí. dia. Dus, Realmente superheroes. Superheroes. Na, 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 echt, echt. Sí. No sé si bisa nos cape. Heroes. Sí. Yes, haciende. Sí, sí, yo trao nos. No vai entrar riba dje. Entrar riba dje. Esa era la siguiente caminata. Fe siguiente Sí. caminata. Oh. Ana Maria, nos no ta bai sin duna un tip kreativo. Sí, sí, sí. Pero nos tur ta superhéroes, kada un riba nan tereno. Riba nan Great, tereno. great, A great. pesei mes e kombinashon djawe ta uno ku mi ta haña asina great. Sí, mi tambe. Hopi Ah, great. vanuit de werkvloer, vanuit die ervaring, parlamento, social work, tremendo, tremendo. Sí, Nos a bisa kaba tres hende muhé ku gusta papia. Dus, Ah, ora a pasa asina ei. Asina. Asina Anto nos por sigui ainda, no berdad, Jun? Nos por sigui, nos por yena mas programa, pero mi ta kere un bosan tipnan tabata sigur di balor agregá. Mi ta spera kada un hende ku a skucha e programa aki ta bai skuch'ele tambe. Ta saka algu for di e programa aki. Pa ami un ku boso a bisa ku pa mi ta bai ta unu ku sigur mi ta bai sigui trese dilanti ta e echo di ban traha un plan. Ban traha un plan. Sa prepará bo mes pa situashon ku por presentá den bida. Anto no prepará pa kos leuk so, prepará pa esnan ménos leuk tambe ku bo por haña bo konfrontá den dje. Sigur, sigur. Angeline, Sjoerd, mi ke gradisí bosan enormemente pa aseptá e invitashon, pa kompartí bosan konosementu. Danki, danki tambe pa tur hende ku a wak e programa i ta bai wak e programa. Sigui manda bosan commentsnan, pasobra mi ta bai wak e commentsnan despues tambe ku drenta. Anto nos ta bai keda purba anto di tur siman tei ku un tema sosial, anto pa nos kibra e tabunan ku ta biba den nos komunidat. Go for Danki, it, girl. Buena tardi. Nos You ta can do keda it. Bye. Ayo, Jude. Un placer. Claro. Chao.